Bismillah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, nokku kala ka waawɗo wonde e oo saa'i ɗoo, haray on salminaama, on du'anaama, kadi on toraama du'a. On torike Allah subhanahu wa ta'ala yo hawrin en ko yiɗi o yarli, في القول والعمل، إنه سميع قريب مجيب الدعوات. Haray no faamirɗon non, musidɓe julɓe tedduɓe, hannde kadi haray waqtu men o yonti. En fottino ɗoo e ala feƴƴuɗo. Haray en fuɗɗike sifagol qissa Annabi Yusuf alayhi salam. En ari e muuɗum haa e nokku dariɗen ɗon. Haray hannde, inchallah, hiɗen anni timmintinagol. Haray mi anndintina, ɗum ɗoo ko résumé. No mi wiiri non, hiɗon anndi qissa Annabi Yusuf alayhi salam hino ƴetti cortewol ngol fow. Ko qissa moolanaaɗo tawayɗo hino ƴetti ko wiyetee kon suratan kamila, cortewol yele. Donc, jooni non qissa ƴettuɗo cortewol fow, o waataake résumé e nder 30 minutes maa 60 minutes. Donc, haray ko ɗum ɗoo wonɗen e jokkitaade, inchallahu taala. Haray no feƴƴiri non nde ñannde e nder qissa on, ko yi'uɗen ton, ko tanƴiniɗen kadi ko naftortee woo e tasakuyeeji, en ɓanginay fii muuɗum. Naam. Haray hiɗon anndi nde ñannde en sifike ɗoo ko honno fuɗɗori wonndema kañum Annabi Yusuf alayhi salam ko geɗal annabaaɓe, e wonndema haray o hoyɗuno koyɗol haa ben makko wi'i mo taw sifanogol ben gooto makko ɓen, e wonndema ko yiɗaaɗo fota o wonno, e wonndema ko labaaɗo kadi fota o wonno, hamna ɓe ben gooto makko ɓe woniri jaloux makko, ɓe nammo ɓe ukke koloyru. Ko honno woɓɓe ariri ƴawni mo ka koloyru ɗon, yeeyiti mo prix, haray ɓe yeeyituɓe mo, naɓi mo, yeeyi mo lanɗo Misra on, Anzaka, on lanɗo kadi wondi e makko haa Alla jarribori mo sonnaajo lanɗo yo faale mo, tawi kadi ɗum ɗo ronki marsude haa ɗum addani mo sokeede e duuɓi heewɗi. Haray wano ko yaltata ka kaso ɗon, o ara ka, maanaa lanɗo on tawi no hoyɗi koyɗol kadi, ko sabu ɗum non addi o yaltu d'ailleurs, puisque lanɗo on hoyɗi koyɗol, tawi karamokooɓe woodaa ɓen onsay, ɓe inni, a tigi o koyɗol ɗo, na vrai koyɗol, menen ko jiiɓu jaaɓu men yii ɗo. Haa ɗum ɗo fow en sifino, e wonndema, ɓay non kanko Annabi Yuusufa, Alla waɗii mo wondunoo ko kaso goo, anndintinii kañum hino wondunoo e goɗɗo no waawi firtugol, tawi ko Annabi Yuusufa oo ɗoo, o nelaa, o yahi, o sifanii Annabi Yuusufa, Annabi Yuusufa firti koyɗol ngol, lanɗo on weltori moƴƴa. Fii honɗum? Puisque ɗum ɗoo wonno ko soovi Égypte onsay, e soovi ɓe e ɗen kokke e ngen heege wonnoo nge arde ɗum. Faami? Donc, ɗum ɗoo wonno huunde moolanaande, parce que lanɗo on ɓa anndi o hebli, parce que tawi mo anndi kanko tingol o koyɗol ko goonga, o hebli hannde kadi fii wata heege ngen frappe ɓe, tawi ko sabu Annabi Yuusufa oo ɗoo. Donc, haray ko haa ɗen arno ɗen, ka lanɗo on wi'i ɗon jooni, addanee lan mo. Donc, on tumaati, lanɗo on ɓa ari no wi'irɗen non nde ñannde, e immini goɗɗo yo ar, arana kañum Annabi Yuusufa alayhi salam. Annabi Yuusufa wi'i nelaaɗo on, yahu tawa lanɗoɗaa mo. Ko honɗum woni programme ɓeya e taƴunooɓe juuɗe mum, ɓe rewɓe invitanooɓe, tawi tigi tigi on hakkille maɓɓe yahii e ko hakkil ɓeyngu lanɗo on yehi kon, kamɓe kadi ɓe inni ko Yuusufa ɓe faala. Lannditoyi fii ɓen ɗon. On tumaati, tigi tigi nelaaɗo on yiltiti kadi ka lanɗo on, o inni, Yuusufa wi'i lanɗo yo yaltu ka kaso, ko maa taho mi lanndito rewɓe taƴunooɓe juuɗe muuɗum ɓen, ko honɗum woni fiyaake maɓɓe, maanaa ko honɗum wonta jugement on. On tuma, no lannditornoo ɗum, ɓeyngu lanɗo on tigi wi'i, "Al-aana hashashal haqq." Haray goonga on tigi tigi, ka laaɓugol, min mi reconnaissii ko min woni ko ɗaɓɓirnoo o, haray ko boni. Donc, haray no jeyaa e alaama humanité, neɗɗankeyaagal, reconnaissugol piiji, hay si hoore yanay, wi'i ko min waɗi. Halas. Ɗum ko ngorgu non, ko huunde kelɗunde. O qirriti, o inni, voilà, haray ko kanko ɗaɓɓirnoo mo, haray o salii. Donc, haray ko ɗum woni ko o soka, tigi tigi on, o inni, "Innahu la mina sadiqin," haray ko jeyaaɗo e wowluɓe goonga. Annabi Yuusufa maaki, Awa haray so yii mi muññike, muññike kaso ɗoo, e hoore ɗum ɗoo kadi mi jaɓaali yaltude haa goonga on feeña, ليعلم أني لم أخنه بالغيب. Ko fii yo o lanɗo Aziz yo anndu, min mi janfotaako mo. O teddintaa lan, ko mi maccuɗo soodaaɗo. O dankoo lan, o waɗanammi ko o waɗi kon fow, min mi yiltoo mi jokka ɓeyngu makko. Haray ɗon kadi hiɗen wi'a dulluɓe ɓen, ko yaka seede maɓɓe. Ibnu Aadama no accira piiji goo sabu piiji goo. Hiɗa waɗira kadi piiji goo sabu piiji goo. Donc haray ɗum ɗoo kañum Annabi Yuusufa maaki, haray ko fii yo Aziz anndu min de mi janfotaako mo, sabu Alla o fewnataa pewje janfotooɓe ɓen. Haray kadi o inni e hoore ɗum ɗoo non fuu, mi waawaa kadi danndude hoore an. Nane moƴƴa yewtere annabaajo, mi waawataa wiide min ko mi neɗɗo laaɓuɗo. Mi waawataa, puisque wonki yamiray ko boni. Wonki yamiray ko boni. Donc, on tuma tigi tigi on, ɓaa o yewtinde yewtere ɗoo, lanɗo wi addee mo. Oo ɗoo, أستخلصه لنفسي. Mi ɓanna mo takko an, o wona parmi mes conseillers, o wona jeyaaɓe e conseillers ɓe lan, ɓattiiɓe lan. Tigi tigi on, ɓe Annabi Yuusufa alayhi salaam ari, ɓaawo hewti lanɗo on tigi tigi on, yewtidi e makko, inni mo hannde e nder Égypte ɗoo, ka amen ɗoo, ko a makiinun amiin. Makiin ko honɗun woni ɗun? Ko hiɗa mari possibilitéji, porte hay gooto mo konkataa ɗoo ronka udditaneede alaa. Tous les ministères, hiɗa mari accès. Amiinun ko a hoolaaɗo, anndaama a waɗataa ko boni. A sokaama ɗii duuɓi ɗoo fow e hoore tooñe, a muññike, vraiment a woni haray ko wiyetee kon héros, haray ko a neɗɗo tigi tigi tawayɗo hiɗa hoola. Jooni non, lanndo kala ko faalɗaa mi waɗan. Annabi Yuusuf alayhi salaam ɓe maaki, "اجعلني على خزائن الأرض." Machallah. Waɗan ka économie o wonɗon. Mi wona ministre de l'économie. Puisque miɗo anndi fii ɗum. Karamokooɓe ɓen inni wo goo, hari Annabi Yuusufa déjà par rapport e koyɗol ko lanɗo on hoyɗi kon, himo anndi problème ñanndu waɗoyay. Donc, o souhaiti yo waɗe ministre de l'économie. Parce que kanko, himo anndi ko honno gérirta ɗum ɗon par rapport e koyɗol lanɗo on. Ɗimmun ɗum, kadi himo anndi ko hooliiɗo hoore makko wonde o janfotaako. Tawi kadi ɓee ɗoo kadi ɓe hoolii mo. Donc, hiɗen faama ɗon kadi wonde neɗɗo ko mo janfotaako waɗetee lanɗo sifa ɗii ɗoo piiji. Tawa tigi, surtout ka jawdi naatta yalta. Kala tawaaɗo hino huta, memay ko jonnaaka on ɗoo wattaake ministre de l'économie few, ko hoolaaɗo waɗetee ɗon. Donc, on tuma, lanɗo wi'i, "Mi newni, mi jaɓi." Joomiraaɗo subhaanahu wa taala newnani mo kanko Annabi Yuusufa, vraiment o heɓi yaajeende moolanaande. Tigi tigi on, Allah subhaanahu wa taala okki mo hannde kadi uddital ngal gila ɗoo. Bon, ɓay non woni o waɗaama ɗon, Allah non fuɗɗini hannde kadi nde satteende. Ko oya hoyɗunoo kon, hannde kadi leyɗe ɗen fuɗɗi yoorude, tawi ñaametee alaa. Jamaa on fow jonnondiri, a fewndo ɗoo, ko wiyetee kon ngawri, ko Égypte woni heɓaade. On anndi ngawri, ko wiyetee kon blé, ko ɗum moƴƴintee farine, ɗum ɗon no jeyaa e base ko ñaametee kon e aduna on. E yiigoy, en anndi, ɓay ɗen anndi fewndo, ɓaa e yii Ukraine ka attaque ɗoo, ka ñaametee aduna on wonno iwde ton, pays wano kun ɗon, tawa ɗum ɗon frappé hannde kadi aduna on fow. Ɓee ɗoo kadi, naɓuno haa tawi fewndo ɗon ko Égypte tigi tigi mari ñaameteeji hikkornooɓe senngo ɗon buy, tawi ko Égypte wata fournisude ɗum ɗon. Ɗum ɗon non jonnondira haa tawi ɓe benngotooɓe Annabi Yuusufa e famille maɓɓe on fow hiɓe Palestine on tuma. Ɓe yalti non ton jinndugol argol ɗaɓɓa ñaametee. Ɓe tefi haa ɓe hewti Misra. Ɓe ari kamɓe kadi ɓe faala soodugol no yimɓe ɓen fow woni soodirde non. On tumaati no ɓe naatirno, Annabi Yuusufa ndaari ɓe, tigi on o tawi ɓee ɗoo no nanndi e ɓen benngotooɓe makko. Malgré ko ɓe naɓunoo on ɓe wonti ka woyndu hari ko paykun, kono ko mo mari hakkil moƴƴa. On tuma, o noddi woɓɓe e maɓɓe sera. "Aa, onon ko honno arduɗon ɗoo, on nanndaa yimɓe amen ɓen ɗoo, ko on hoɓɓe e tout ça." Ɗon anndi tun si koɗo ari, ko lanɗo on ɓannitata mo ɓe yewta. Ɓe yewtiri non tigi tigi on, o inni, "A, haray, est-ce que aɗon mari yumma, est-ce que aɗon mari ben?" O lanndi fow ɓe sifii, o tawi kamɓe tigi ni. O inni, "Ok," o wi, "Jooni non, ɓaawo wii lan onon ɗoo on ari, kono hiɗon luttiri ton, ben gooto mon gooto, mo araali. Haray on ɗon kadi gere o ara prochaine fois. So on arii ɗoo, inchallah, mi moƴƴoto e mon, mi waɗanay on huunde moƴƴere. Donc, fii no yo timmu, so on araali, mi etantaa on goy hannde kadi." Ɓe ni ɓe nani, ɓe jaɓi. On tuma, ɓe ƴetti, o inni kadi gollayɓe ɓen, yo ƴettu mbuuɗi maɓɓe ɗi watta ka dolle, yo ɓe yaw. O eti kadi, o timminani ɓe haa ɓurti. Donc, on tuma, ɓe immi, ɓe hooti. Ɓaa ɓe hewtoyi, ɓe welti moƴƴa. Ɗon anndi tu yawɗo safari, so tawi weloyi moƴƴa. Ɓe ari ɓe inni ɓe maɓɓe, haray baaba, vraiment, men yewno, ça a été très bien passé, lanɗo on, o jaɓɓike men, alaa ko waɗnaali men e teddule. O inni men kadi non, e men yeetike mo meɗen mari ga ben gooto, no wi'ee Bunyamin, o inni men naɓoron ɗon kadi. Ɓe maɓɓe wi, "Ee, eɗon naɓuno Yuusufa," wi, "kulle ñaami mo, mi jonnan Bunyamin kadi?" Ɓe wi'a, "Naam." Tigi tigi dey, haray ko ɗum ɗoo lanɗo on inni ko men yaada e makko. Haray e nder ko ɓe yewta kon, ɓe udditorde dolle ɗen, ɓe udditi tun kadi ɓe tawi hino kaalsi maɓɓe on. Ɓe inni, "Ee, baaba, ndaaru kadi moƴƴere goo yaltiti. Hino mbuuɗi ko men naɓornoo kon ɗi fof ɗi arti. E oo ñaameteeji ko men addoy ɗoo fof dolle ɓuri 10, mbuuɗi kadi ko men naɓornoo kon ɗi arti. Vraiment haray accu men yaada e Bunyamin. On lanɗo ɗon hinaa lanɗo tooñoowo, haray tigi tigi ko aaden moƴƴo, moko baa, vraiment haray men faala acca men yaada." Ɓe convaincu mawɗo on kadi, haa mawɗo on inni, "Ha, ɗoo, mi accataa yaadon haa jooni non mi ahdi, siiñanon mi kaydi, wonde on artiray mo few. Si naa hara on ataaka on fow mayɗon ton, on artiranay lan mo. Si ɗum ɗoo waɗi, haray tigi tigi on mi jaɓi." On tuma, ɓe waɗani ben maɓɓe on accord, wonde inchallah ɓe artira e Bunyamin. Mawɗo on newni, ɓe immi ɓe yaade e makko. Kono ko ɓe fokkitata, mawɗo on inni, "Awa haray, so yehi, wata on naatiroy on fow dambugal gootal." Pullo o ko no waɗde seeɗa goy. Mawɗo on inni, "Haray so yehi, wata on naatiroy dambugal gootal, naatire dambuɗe différent. So on hewti ka palais royal, on tuma." Allahu alam ko fii honno mawɗo on wi'ani ɗum. Karamokooɓe firayɓe ɓen hiɓe yeddotiri. Woɓɓe inni o ko parce que hari ko yimɓe labaaɓe ɓe wonno, donc yiiɗo ɓe jokkondiri wo haawoto ɓe. No woɓɓe wi'i kadi ko fii tun tigi tigi hulan ko baaba hulanta payku mum, neene hulana ɓiɗɗo mum, haray ko e hoore ɗum o wi'i ɓe yo ɓe disperse tun tigi tigi on, himo hulani ɓe déjà mo anndi Yuusufa honto fii mo sakkitori, tigi tigi o inni ɓe yo ɓe yahu ɓe naatira dambuɗe différent. D'ailleurs, ɓaawo o wowli ɗum, o inni e hoore non kon ko mi wi'i on ɗon, anndon hay huunde mi waawanaa on dey ka Allah. Wa ma ughni ankum min Allahi min shay. Donc, haray tigi tigi on, ɓe yahi e hoore ɗum. Ɓaa ɓe hewti kamɓe kadi, ɓe naati no baaba maɓɓe wi'iri non. Walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum. Ɓe naatiri dambuɗe différent. On tumaati, mo kala e maɓɓe yahi, naati. Annabi Yuusufa alayhi salam no yiirunoo ɓe, o inni, "Awa, ɓee ɗoo e ɓee ɗoo yo weerir ɗaa. Amma o suka mo sakkiti ɗon ardorde, on ɗon yo ar min mi werna mo." Fii honɗum? Puisque e nde ko min lanɗo on werni on, on fow ka suudu an. Cette fois-ci, kanko kadi yo metto werugol ka suudu lan ɗon. O heɓi on politique ɗon fii no wernira neene gooto makko on Bunyamin ka makko. O ɓanni on ɗon, tigi tigi on, o werni mo ɗon e nder ko ɓe wondi ɗon kon. O yewtidi e makko, kan kadi no yewtidirno non e ben gooto makko ɓen aranu. À la fin de compte, o inni mo, "Bon, haray ko mi woni neene gooto ma o Yuusuf. Haray Allah moƴƴike e an, o addi lan ɗoo ka suudu laamu ɗoo, mi woni lanɗo. Kono non wata wowlan ɓe wonɓe ɗoo hay huunde tigi tigi on. Mi geray kadi mi waɗa politique haa lutta ɗoo. Mi gera on sayno ɓeynguure nden, baaba e luttuɓe to ɓen no ɓe arda. Kono haray ko ɗoo woni stratégie an on, hinaa ya suno, naa ya panique few." Prépare Bunyamin, on kadi faami tawi effectivement ko neene gooto makko on ni Yuusuf, oo ɗoo ko Bunyamin. Ɓaa non ɓe etanii ɓe, o inni kadi etanayɓe ɓe dolle ɓen, yo ɓe ƴettu etirde lanɗo on, ɓe waɗa e nder donngal Bunyamin ngal. Fii honɗum? Fii yo wonu o wujjii fii politique no ɓe jogora mo hara kanko o hootaali. On tuma, ɓaa ɓe gayni few, ɓe a mooɓi dolle ɗen ɓe fokkiti, goɗɗo ari noddi. Hey, ko ono yo seteeɓe, aray ga taw goɗɗo no manki, mo kala mo e tippin ko rondi kon. Ina ko honɗum? Ɓe naa men yaali etirde lanɗo. O wujji. Ɓe ni, "Aa, tigi tigi de menen men araali wujjugol ka leydi ɗo. Haray si tawi o yi'aali, vérifier ton, kono gooto e amen wujjoowo alaa ɗo." Ka raɓɓiningol gera haa tigi tigi on, lanɗo on o inni, "Bon, jooni si vérifiyaama, tawi nde yi'aama e junngo goɗɗo e mum, haray ko honɗum watte?" Ɓe wi'i, "Kala mo yi'ɗon nde ɗo e junngo mum, haray jogee on ɗon, kanko wonta njoddi mayre." Menen men, tellement ko ɓe hooli, ɓe wujja. On tuma, o inni furiyaaɓe ɓe yo fuɗɗo, ɓe fuɗɗori dolle, ɓeya ɗen taw, ɓe gayni, ɓe yi'aali. Ɓe ari ka donngal Bunyamin, ɓe yaltini etirde nde. No nde yaltirno, ɓe fof ɓe ŋalɗi. E Bunyamin, ndaari ko waɗɗa. Wujja, ha? Wujja, jooni non hino a luttay ga. Yuusufu meɗen yaadno saa'i goo ɗum ɗon baaba, haa jooni ɓernde mum ɓuttaali mo, an kadi ko ɗon mi won mo accude. Vraiment, tigi tigi on haray, ɗum ɗo woni sonja moolanaɗo. Ɓe on sayti ɓe inni lanɗo on moodi, ɓaa men taw ko aade moƴƴo. Ƴettu goɗɗo e amen, kono acca Bunyamin oo ɗo hoota. Menen ɗo meɗen wakkili suɓu kala mo faalɗa. Kono Bunyamin hara on ɗo luttaali ga. Bon, ɓe inni parce que men yii ko aade moƴƴo. O inni, "Men ƴettata hay gooto sinaa on mo men tawi etirde amen nde e junngo mum. Ɗon men alaa e waɗde tooñe few." Ɓaa ɓe yewti, ɓe yewti haa kamɓe e lanɗo ɓe tawi ɓe faamondirta few. Lanɗo on décidi oo ɗo hootata, ko kanko woni wontude coggu ko wi'a himo wujji kon. Mawɗo maɓɓe on, kamɓe sukaaɓe ɓen, o inni, "Hey, hiɗon anndi baaba siñidiino e men ahadi. Tigi tigi on, min on si en hettaali Bunyamin, mi alaa yaltude e leydi ndin Égypte ɗo, ko ɗo moni wonde. Mi alaa hootude few. Puisque mi anndaa ko mi wi'oyta ben an. Ɗo on haray few min on miɗo ga. Yahee yeɗɗon ben mon, ko feƴƴi kon tigi tigi on. Wi'on mo non, enen en yiiraali gite men, o wujji. Ko woni furiyaama, etirde nde yalti ka donngal makko. Haray ko ɗum ɗo tigi tigi on woni ko yi'uɗen." Ɓe ari ɓe sifanii mawɗo on. Mawɗo on wi'i, "Ah, gasii haray tigi tigi on. Ɗo kadi wonkiiji mon ɗin cuɗanii on tun, on waɗii kadi bone goo cette fois-ci encore. Kono haray min on mi jonni Allah. Fa sabrun jamil. Wallahul musta'an ala ma tasifun." Ko Allah woni mo mi yowiti e mum, ko kanko woni mo mi ɗaɓɓirta ballal e ko ko wonɗon sifaade ɗo. Haa ɓe wowi, haa lanɗo seteeji ɗin, ɓe men yaadunoo goo fow no anndi e tout ça. Haray mawɗo on vraiment o déchéanci, o hucciti, o fesi, o inni, "E suno an e hoore oo ɗo Yuusufa, e hoore oo ɗo Bunyamin." Tigi tigi on wonani mo suno moolanaango. Sukaaɓe ɓen ɓe inni, "Ah," ɓe inni, "Baaba, terto fii sifagol fii ɓe. Yuusufa, on ɗon déjà hiɗa anndi on ɗon maayiino. Donc, ko caafaali ñaami mo. Amma Bunyamin oo ɗo kan kadi kanko wujji, donc haray accir ni wowlugol fii ɓe." Tigi tigi on mawɗo wi'i, "Ah, ko goonga mon, kono haray ɓiɗɗo hino muusi. Haray naa fii min kadi mi yiɗu tun fesugol maa ɗuma. Kono no alhaali on, action on yaari non, haray no sunini mi, hino muusude lan." Nden ñande, ɓay ɓe waaliri non, woni janngo, mawɗo on fini. Ɓe wi'i ka tafsiruuje, wonde hari mawɗo on o yiidi e malaa'ikaajo tamayɗo ruuhuuji on. O inni mo, "Enen, est-ce que a tamii ruuhu ɓiɗɗo an wi'eteeɗo Yuusufa on?" Oya ndaari ka liste ɓe waraaɓe ɓen. E nden hitaande o inni laa. On ɗon on, himo wuuri haa jooni. Mawɗo on, on tumanti o wi'i, "Ya baniya izhabu fatahassasu min Yusufa wa akhi." Yahee yo ɓiɓɓe an tefon fii Yuusufa e Bunyamin, wata on taƴo e yurmeende Allah, haray Allah subhanahu wa ta'ala kanko woni jooma yurmeende on. On tumanti ɓe yeddaali, ɓe yehi kadi. Ɓe ari ɓe tawi lanɗo on, ɓe inni ko ayyo lanɗo on, "Massana wa ahlana dur." Haray sattende nden ɓeydike fota. Ñaametee alaa ka amen few. Men addii mbuuɗi kesi. Haray meɗen faalaa ya etan men etu moƴƴu, okkoraa men kadi. Haray Allah yoɓay okkorayɓe men. Haray moƴƴoɗaa amen, wallaa men kadi no men hettira Bunyamin. Yandi, ko ɗun ɗoo addi men. Ɓe lanndike ɗoo piiji tati. Goo, yo waɗan ɓe etu moƴƴu. Ɗiɗi, yo okkor ɓe. Tati, yo wallu ɓe, ɓe hetta kadi o Bunyamin ɗo. Hande kadi, o inni ɓe, ok, o nani, o jaɓi. O noddi ɓe, ko wiyetee concertation kon, ɓe jooɗi e nokkuure face à face. O inni, enen, on sifanike lan ɗo nde ɲande, on fow qissa paykun miɲiraawo mo wiyetee ko Yuusufa ko. Ko honno tigi tigi on alhaali makko? E mbela hiɗon annditi tigi tigi réellement, yeetee lan ko honɗun feƴƴi, si ko caafaali ɲaamunoo on, e si tawii no wowlirɗon non, e si tawii ko honɗun woni ko waɗi tigi tigi on? Ɓe fow ɓe ndaarndiri. On anndi wonki no waawi fende, kono gite fenataa goy. Gite fenataa. On tuma, ɓe inni, ɓe lannditaaki hay, ɓe inni ene, goonga, goonga, on kan wiyetee Yuusuf. Parce que hiɓe anndi ka ɓe unkuno on ɗon hara o maayi, kono no ɓe yiiri non, façon no lanndori ɓe non. Ɓe inni ene, ko an woni Yuusuf? O wi'i, ko min woni Yuusuf. Bunyamin o, neene gooto an on ni. Alla moƴƴike e amen, o moƴƴike e men en fow. Kala hulɗo Alla, o muɲɲi. إنه من يتق ويصبر. Kala hulɗo Alla o muɲɲi, haray annde Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala o yeebataa baraaji ɓen moƴƴinɓe golle. Haray ɗoo ko résultat on ni. Ko o muɲɲi kon e piiji sattendeeji ko feƴƴi e makko kon fof haa ɗoo, résultat on ko o woni lanɗo, o hetti neene gooto makko on, haray o heɓi place moolanaaɗo. O inni, bon, haray ko ɗun ɗoo tigi tigi on. Ɓe fow ɓe inni, moodi, wallaahi Alla ɓurni ma e hoore amen. An mo men naɓuno men feroyi e nder woyndu. Tawi hande si men ɲaamay ko an. Hande si ittanay men oo suno ɗoo ko an. Oo ɗoo suka ko joga. E piiji piiji ko men wanno ma fow. Wallaahi haray Alla subhaanahu wa ta'aala ɓurni ma e hoore amen. O inni, way ko non wata wonde. O yalti dolokun makko kun, o inni hino. Naɓee kun moolo yeeso baaba ngon, o yi'ay. Kadi ƴetton ɓeynguure mon nden fop addanon mi. Ndaaree ɗoo. Himo wawnoo wi'ude, mi sokay on, ber ko, parce que ko mayde an nden faalnoɗon. Sinaa si goɗɗo unti goɗɗo e woyndu, no annda ko mayde nden o habbi. On faami? Sinaa no woodunoo piiji buy ko ɓe waɗa Yuusufa, har na okkugol mo e woyndu. Kono ɗun ɗoo fop, Annabi Yuusufa eɓɓaali yottagol, o eɓɓaali waɗugol heen, o eɓɓaali problème. Ko honɗun o wi'i? Ko "آتوني بأهلكم أجمعين." Addanoyee lan ɓeynguure mon nden fow, on fop aron. Mi ndaara mo kala mo honto gasta classaade. On tuma, ɓe fokkiti, hiɓe welti. Ka ɓe fokkiti ɗon, ben maɓɓe e ɓe luttititooɓe, o inni, "Aa, wure ngol Yuusufa no ara ɗoo e an." Ɓe jali tawa ɓe ngonno, ɓe inni, "Mawɗo, si yeru, si mawɗo nawyii ɓe, wure ngol Yuusufa on maynooɗo ɓurii duuɓi jelu?" Hein? Maynooɗo ɓurii 20 ans. Parce que wa nden ɲande, hari Yuusufa no yaarde terlen 32 ans. Ko yiitide e ɓen sukaaɓe ɗon. An haa jooni ko fii on wonɗaa e wolde? O inni, "Aa, gasi, Alla o alaa." O inni, "Moodi." Ɓe inni, "تالله إنك لفي ضلالك القديم." An ko a mawɗo tigi tigi, tawɗo nayewu ngun tampinii ma haa feƴƴitii e fesugol fii Yuusufa alayhi salaam. Ɗun ronkintinii ma anndude hay ko honno watta. On tuma, tigi tigi on woni ɗon Nelaaɗo on waɗi fur addi dolokun kun. No addirnoo kun, o mooli yeeso mawɗo on, tun gite ɗen arti kisan. On tuma mawɗo on, o sifani mawɗo on, "A, haray dey Yuusufa jooni fii mun développé, kanko woni lanɗo Misra, awa o inni ko yo mi naɓu on, on fow, onon ɓeynguure nden ɗoo, on fop haray tawtoyen mo." Mawɗo on wi'i non ɓiɓɓe mun ɓen, "Ene mi yetanooki on, miɗo anndi ko on anndaa." Ɗon kadi ko en faamu toujours ko ɓenta kon keccun ko fay wono ɓowri, ko goonga. Si goɗɗo no heccu ma e duuɓi, hino heccu ma e ganndal, surtout kadi tawi himo heccu ma e yannge ko wi'etee ko jinnugol ko aduna ɗoo, haray himo ɓuru ma anndude no piiji ɗi yaarta. Parce que on anndi ko janngetee kon ka defte ko feere, ko janngetee kon kadi aduna on ko feere. Ko ɗum ɓeynata ko binndi buy e bimmbiiji buy. Ko wi'etee binndi kon ko ko fiinotoɗen kon. Ko wi'etee bimmbiiji kon ko ko yi'eten kon ko feƴƴi e hoore yimɓe. Donc, haray mawɗo on tigi tigi on o inni ɓe, "A gasii jooni, haray mi yetno on, miɗo anndi piiji kon anndaa." On tuma ɓe fow ɓe rekoni problèmeji maɓɓe ɗin, ɓe qirritii, ɓe inni, "Baaba, vraiment ko adii kon, haray meɗen tori ma yaafuyee, ko men naɓunoo Yuusufa men hayki kon. Ɗiɗi, meɗen faalaa kadi yaa torano men Alla yo yaafo men. استغفر لنا ربنا. Torano men Alla yo yaafo men. On tuma, ɓe inni kadi, إنا كنا خاطئين. Ko men waɗuɓe erreur, men falji. Haray Ibnu Adam, wallahi taw mawnintinano wi'ugol o falji few. So on tigi falji tun ko kun fanɗi o, a yurnitike haa tawi way ɗum ɗoo ko faljere, wi'u moodi mi falji. Ɗon goo. Ɗiɗi, ɓaawo a falji, wi'u moodi yaafe. Ko ɗum ɗoo. Ko ɗum ɗoo wi'etee Ibnu Adama, ko ɗum ɗoo wi'etee l'humanité. Neɗɗo on, so a maraa ɗum, ko yaa ekkito. Donc, haray on tuma tigi tigi mawɗo on wi'i ɓe gasii, jooni o yaafike. E kadi o insinanto ɓe haray e jourji arayɗi ɗin ɗoo. Woɓɓe wi'i wo ko o wi'no insinanto ɓe ko ɓaawo alansara juma. Woɓɓe inni wondema haray ko o wi'i o insinanto ɓe ko nde jemma nde himo juula. Alaa kulli haal, o wi'i ɓe o insinanto ɓe e nder balɗe arayɗe ɗen ɗon ɗen. On tuma, ɓeyngu ngun fop mooɓa. Ɓe fof, ɓe iwi Palestine, ɓe fokkiti Misra. Ɓe yehi, no ɓe hewtirnoo, kanko Annabi Yuusuf alayhi salam, ka palais royal, o werni yumma makko e ben makko ka danki. No welnirnoo ɓe ɗon, ɓe ari non, ɓe ƴuuwi, ɓe salmini mo. Wi'aama ɓe sujji ka leydi. Hari ka diina maɓɓe on tuma, hino sella sujjangol goɗɗo e leydi hiwroo mo. Amma enen ka diina men fewndo ɗoo, ɗum ɗon sella few aslan. Wi'aama kadi wanaa sujjugol, ko argol ƴuuwo wi'a, "Assalaamu aleykum." Alaa kulli haalin non Qur'aan ko wi'i ko sujjugol. Donc, peu importe, en anndi ko hiwragol lanɗo on. On anndi hiwragol neɗɗo simple e hiwragol lanɗo hino seedi. Hiɗen faama ɗon kadi, lanɗo, président de la République, himo laamii baaben makko e biro makko. Fii ko kamɓe woni mawɓe makko, si hewti senngo ka présidentiyagal, hiɓe duwa mo teddungol, teddungal lanɗo. Donc, ɗum haray ko en faamu ɗum. Si goɗɗo laamike tun, haray hannde kadi o seedii e yimɓe luttuɓe, e ɓe laamaaki ɓe. Donc, on tuma, tawi e nder ɗum, tawi lanɗo Misra on, o nawni, o maayi. Ɓaa o maayi, Annabi Yuusuf alayhi salam hettiti hannde kadi laamu ngu. Fow wootani mo, à l'unanimité yo hettu laamu ngu. Yilti sonnaajo lanɗo on, Zulaykha, woɓɓe wi'i ko Zalikha o wi'etee, woɓɓe wi'i ko Rahil. Oo ɗoo Annabi Yuusuf alayhi salam jombi mo. Ɓaa Annabi Yuusufa jombi mo, e ɓe wi'i, e fillayeeji, premier maɓɓe yiidugol jemma, Annabi Yuusufa maakani mo, "Ene, jooni non ko yiiduɗen ɗoo ko wonɗaa ɓeyngu an, ɓuraa se wanno zina ko harmi kon." Debbo on wi'i, "Ah, yaafo lan, ko seytaan wonno sabu ɗum, min kadi harnaa mi." E go'o, o wi'i ɗimmun ɗum kadi, hari moodi an ko jarriboraaɗo, o maraa affaire ngorgu. Ɓe wi'i ɗoo kadi ka tafsiruuje wonde haray oo ɗoo gorko, hari kanko haaju makko alaa e debbo, kanko oo lanɗo ɗoo, hari o sella. Donc, ɓe inni Annabi Yuusuf alayhi salam, tawno Zulaykha ko jiwo, hari ko woni jiwo kon iwal ton. Allahu a'lam, on anndi qissaaji sifa ɗi juutuɗi, hino sifa e defte ɗen fof, surtout kadi Israiliyat no ton, haray yewtere nden no ɗuuɗi e mum haa feƴƴiti. Kono alaa kulli haal, Annabi Yuusuf alayhi salam jombuno mo, haray o wonti sonnaajo makko. Donc, on tuma, ɓaa Annabi Yuusufa hannde kadi o ndaarani ɓe ben gooto makko mo kala place ka wona. Hannde kadi tawi, machallah, suudu maɓɓe ndu wonti suudu laamu, ben makko e biro makko fop, mo kala heɓi place labaaɗo, haray kanko tigi Yuusufa wi'i, "Baaba, ko ɗum woni firo koyɗol an ko hoyɗunoɗaa kon. Ko ko arɗaa ɗoo, hiwriɗaa mi, maanaa sujjuɗaa an e yumma an e ɓee ben gootooɓe an. Ko ɗum ɗoo wonnoo firo koyɗol ngol. Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa waɗii ngol koyɗol goongawol, haray kadi wa qad ahsana bi." Ça, c'est très important. Alla o moƴƴike e an, honde say? "Iz akhrajani mina sijin", tuma nde o yaltinnoo lan ka kaso. "Wa jaa'a bikum minal badwi", o itti on ka fulawa, o addi ɗon. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ko tiireten ɗon taw leçon e nder ɗin kalimaaji ɗon, ko wondema kala wiiɗo kañum hettoto tun hara o tampaali, haray a yi'ii neɗɗo mo ƴoƴaa. Ko ɓaawo tampere hoyende arata. "Inna ma'al usri yusran." Ko si satti, satti hoya non. Oo ɗoo ko ɓaawo o bugeede e boyli, o añee, o gerda e rewɓe, o heɓi problèmeji partout. Si Allah subhanahu wa ta'ala waɗi mo lanɗo, Hannde kadi o jombiti ɓeyngu lanɗo on. Vraiment, tawi hannde kadi Allah tigi wi'i, ko قد مكنا ليوسف. Men newinanii mo, men okkii mo possibilité. Donc haray ko sifantoɗen sifa ɗi qissaaji, ko fii en faamu sifa ɗi piiji ɗoo, tigi on. Haray Allah subhanahu wa ta'ala sifanii Nelaaɗo o qissa ɗoo. Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala daalani Nelaaɗo wondema ka fen, ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك. Ɗum ɗoo ko habaar wirniiɗo, a anndaano ɗum. Men sifanii ma fii honɗum? Fii yo ɓernde maa waalo. Puisque a tawanooka ɗum ɗoo fof fewndo waɗi, ko menen Allah subhanahu wa ta'ala woni ko sifani ma ɗum ɗoo, fii yo ɓernde maa ɓuttu. Amma fen qissa on, haray Annabi Yaqub, ben Annabi Yusuf alayhi salam, ɓaa ɓe ari, ɓe wonduno ɗon seeɗa, annabaajo on feƴƴini. O wasii, o inni, "Ƴettee lan, natton mi ka meɗen. Surroyon mi takko ben an Ibrahim, e Ishaq, e Yaqub, ɓe fow surroyon mi ton." Ɓaawo feƴƴini, ɓe rondi mo, ɓe naɓi ɓe surroy ton. Annabi Yusuf alayhi salam, ɓay kan kadi o ndaari wo o tawi vraiment ɓaawo tampere ko feƴƴiri mo kon, laamu o heɓi, neemaaji o heɓi, rewɓe o heɓi, o heɓi geɗalɓe ɗiɗo, wi'eteeɗo Ifrahim e Mansha. Ɓee ɗoo ɗiɗo Zulaykha heɓannoo mo. Ifrahim e Mansha. O tawi piiji ɗin fow Allah subhanahu wa ta'ala newinanii mo. Wo o miijitii, o inni jooni ko luttani mo e neema on, ko e maayugol naata aljanna. On sayti o waɗi o du'a ɗoo, o wi'i, "رب قد آتيتني من الملك." Allah okki lan laamu. "وعلمتني من تأويل الأحاديث." A janni lan ganndal firo koyɗi. "فاطر السماوات والأرض." Ko an woni taguɗo asama e leydi. "أنت وليي." Ko an woni giɗo an, an Allah, "في الدنيا والآخرة." Aduna e laakhira. "توفني مسلما." Mi torike ma ƴettitan non hara ko mi julɗo. "وألحقني بالصالحين." Wattidaa mi e moƴƴuɓe ɓen. Ɗum woni ben an e soro an en. Haray no ari e yewtere nde Imaamu Tabrani filli, وكذلك الإمام ابن حجر العسقلاني, ɓe inni Annabi Yusuf alayhi salam, kanko woni premier annabaajo adiiɗo toragol yo Allah subhanahu wa ta'ala ƴettitu mo. Ɓaawo Allah neeminde mo. Ɓe wi'i e nokkel goo, e hadis mo Ibnu Abbas filli, wonde annabaajo meeɗuɗo toraade yo Allah ƴettitu ɗum ko Yusuf alayhi salam, tippude o aaya ɗoo. Woodi non firuɓe ɓen, no jeyaa e mun jumhuur on, ɓe inni kamɓe, tigi tigi, hinaa yo Allah ƴettitu mo o faandi ɗoo. Ko o faandi, ko nde Allah no ƴettita mo woo yo taw ko o julɗo. "توفني مسلما." Ko yo taw ɓaa a neeminii lan, a waɗanii lan ɗii piiji ɗoo fop, nde ɗa ƴettitan mi, yo taw hara ko mi julɗo. Donc, haray ko ɗum ɗoo woni ko jumhuur on yaari e muuɗum, ko ɗum ɗon kadi ɓuri sellude. Donc, haray Annabi Yusuf alayhi salam, kanko kadi o feƴƴini, tawi duuɓi makko ko 120. E ko ɓuri heewde e konnguɗi karamokooɓe ɓen, karamokooɓe seeɗa wi'i ko duuɓi 100. Haray nokku ka o surraa ɗon hino lurra. Fii honɗum? Annabaaɓe ɓen ko tabiti kon, kala ka ɓe feƴƴini ko ɗon ɓe surrete. Kala ka ɓe feƴƴini ko ɗon ɓe surrete. E buy e maɓɓe kadi annabaaɓe ɓen, goɗɗo anndaa qaburu mun ko woni réel, ƴi'al, sinaa qaburu Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Donc haray kanko Annabi Yusufa ɓe wi'i wonde wo ko Niil, caangol ngol Égypte, ko ngol o surranoo e muuɗum. Ɓe arno ɓe geri ɓe jasi ton, ɓe waɗi mo e keesuwal, haa ɓe iri keesuwal ngal ton. Bon, on tuma, fewndo Annabi Muusa alayhi salam, ɓe faalano hettutude ngal keesuwal, ɓe natta ngal Misra. Ɓe inni wo Annabi Muusa landino haa ko hombo anndi ka o surra, wota yummiraawo no ɗon mo duuɓi 80 e ko fawi. On inni hino anndi, kono condition ko yo Annabi Muusa du'ano mo ɗon du'a. Annabi Muusa wi'i ko honɗum o faala? O inni ko yo Allah artir mo o wonta curbaajo, o wuura kadi duuɓi 100, yilti kadi so maayi hara kamɓe wondata ka aljanna. E fillaya on, ɓe inni o Annabi Muusa alayhi salam landi Allah si o du'ano mo. Allah wi'i mo naam, du'ano mo ɓaa ko ɗum o faala. O du'ani debbo on, ɓe immi ɓe yaadi, sonnaajo on wi'i wo ko o nokku ɗo. Annabi Muusa tappiri on tuggootu mun ndu, ndiyan ɗan potti. Bon, ɓe yi'i nokku on, ɓe hetti keesuwal ngal, wo ɓe ƴetti ngal, ɓe natti. Buy e karamokooɓe ɓen no wi'i ɗum non ko Isra'iliyat, ko yewtere lo'unde. Ala kulli haalin ko tabiti kon, ɓaa o feƴƴini, karamokooɓe ɓen no lurri fota, ko Égypte o surra, ka ko takko baabiraaɓe makko ɓen Falastiin. Bon, buy no yaari wonde ko Palestine o woni ko surra. Haray, kono ko woni ko selli kon tigi tigi, no wi'irɗen ni qaburuuji annabaaɓe ɓen, haray buy e maɓɓe anndaaka ko honto. Amma o lanɗo Aziz Misra, haray innde makko nden ko Rayyan ibnul Walid. Ɗum ɗo woni innde makko e karamokooɓe heewɓe ko yewti. Amma sonnaajo on Zulaykha, haray no jeyaa e karamokooɓe buy wi'uɓe kadi wonde Zulaykha on ko jammoore makko. Donc, haray, inchallah, ko ɗum ɗo woni ko ɓuri raɓɓiɗude e ko waawɗen sifagol e qissa Annabi Yuusuf alayhi salam. Toroɗen Allah subhanahu wa ta'ala tasakuyeeji ko woni gaa kon, yo Allah hawrin en e gollitirgol. Haray, yo Allah subhanahu wa ta'ala dandu en bone ayɓe meɗen, yo waɗu en yiɗuɓe Qur'aan e Sunna, yo hawrindin en e neweende ɓaawo satteende. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين، إنه هو الغفور الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray on jaaraama buy, on weltanaama, Ustaz. Haray batte qissa on ɗo, oo ɗo hannde, ko ɗo qissa on lanni, inchallahu tabaraka wa ta'ala. Haray mi anndaa jooni si en udditay laawol ngol, musiɓɓe meɗen wonɓe ɓen ndaarde en, si tawi woni ɓe mari question ko yowiti e fii ko ko yewta ɗo, haray ƴetten lannde ɗiɗi haa tati. Haray Na, ɗiɗi no moƴƴi, ɗiɗi no moƴƴi, futuro on ɓadike, inchallah. On daroɗen ɗo, inchallah, tabaraka taala. Inchallah. Jazakallah khair. Naam, haray feƴƴinay ɗo rubrique kun fanɗukun ni, haray yimɓe ɓen yi'ay ɗo numéro on, haray ɓe waawa noddugol ɗo, inchallah, tabaraka wa taala. Haray non arten e question et réponse on, inchallah. Naam, Ustaz, haray ɗo en arti jooni ka ɗuma ga. Jooni haray mi ƴetta lanndal musiɓɓe meɗen ino lanndino ɗo. Ɗo yo wonɓe ɓen faaleteeɓe noddude, haray ɓe ƴettay numéro on, numéro no affiché ka écran ɗon, inchallah. Haray ɓe nodday on ɗon. Si ɓe noddi ka WhatsApp, en waaway ɓe répondugol, inchallah tabaraka wa taala. Haray mi ƴetta lanndal ɓe ɗo, kenen sonnaaɓe neeɓi ko ɓe lanndi lanndal ngal, tawi mi yejjitino fii maggal. Haray ɓee ɗoo ko ɓe lanndi, ko fii ko yowiti ko e hôpital ɓe gollata. Jooni non ko ɓe gollata ɗon, ko mawɓe nayeeɓe woni. Ko ɓe gollata ɗon, ɓe lawƴa, ɓe ñaamay ko ñaami woo, kose, ko nante siga ɗum ɗon, e beere ɓe yaray ɗum ɗon fow. Jooni non lawƴugol ɗi miranji ɗon, est-ce que haray no sella ko ɓe waɗa ɗum ɗon? Haray ko ɗum ɗon lanndal maɓɓe ngal. Si no sellana ɓe ko ɓe waɗa ɗum ɗon. Naam. Bon, assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray ko adii kon, ko ɗum ɗo sattini wuurgol e leydi tawata hinaa leydi julɓe. Parce que piiji ɗin jillay. Haray ko wi'eten ɓen ɗon neeniraaɓe, ko yo ɓe ɗaɓɓor golle goo ka laaɓi ka tawata ɗum ɗo alaa. Golle no heɓoo leydi Porto, tawa ɗe jillaa e sifa ɗin ɗon piiji. Ɗon ko goo. Ɗimmun ɗum, hiɗen wi'a si goɗɗum ngoo heɓaaki haranaa ɗum ɗon, en wi'ay yo ɓe gollu, wondude e añugol, wondude e anniyagol ɓe pottinay woni soɓe. A anndi ko batte ko tuundi, batte kose e batte beere, ko batte on ni. Ɓe anniyo ɓe laɓɓinay woni ɓe pottina ɗum ɗon. Donc, haray dalil meɗen on, Joomiraaɗo subhanahu wa taala o daali, "Fattaqullaha mastata'tum." Hulee Allah ber ko waawɗon kon. Haray no faamirɗon non, ɓaa piiji buy ko yoɓetee no en ɗee ɗoo leyɗe, e waawataa wi'ugol ɓe, ɓe accitu ɗen ɗon golle brusquement. Kono non haray hiɗen wi'a ɓe, ɓe hebbin waɗugol kadi ko moƴƴi, ko peesidoyee e on bone ɗon, sikke walaa hiɗen anndi kose hinaa ko laaɓi, beere kadi ko ko tuuni, bal beere, yimɓe 10 no huɗaa e muuɗum. Haray lawƴuɗo nde on tawaaka, kono rondiiɗo e yarnuɗo e sifa ɓen ɗon fow no tawa. Ɗon haray hiɗen wi'a ɓe, inchallah, si ɓe heɓaali goɗɗum ngoo tawi naa ɗon, yo ɓe gollu, kono haray yo ɓe gollu kadi ka dewal moƴƴa, ɓe toroo Allah ko tawata remplaçoyay batte ɗen ɗon golle, inchallah. Naam. Naam, Ustaz, haray ɓee ɗoo kadi ɓe lanndi, ɓe inni wo kamɓe, ɓe wondi e moodi maɓɓe, kono moodi maɓɓe yennay ɓe, yennida ɓe e mawɓe maɓɓe ɓen fow. Yenni tigi tigi on hiɗaaɓe, yennay ɓe, piyay ɓe, watta ɗon kadi. Jooni ɓe faala anndugol Ka si tawi woni no sellana ɓe ko ɓe torto hoore maɓɓe. Ko si tawi woni ɗum ɗon sellata, ko honno ɓe waawata wondirde e on gorko ɗon? Hara ko ɗon lanndal maɓɓe ngal. Bon, alaa huunde nde Lislaamu waɗa solution fii muuɗum. Si Allah tabitini tawi moodi goɗɗo yennay, haray moodi makko no mari ton kadi mo o hersata. Si an o acciima hersude, haray no woodi ton ɓe o hersata, fuɗɗore mawɓe makko ɓen, maa goreeɓe makko ɓe o weldi, taway ɓe hiɗa waawi wullitagol e mum, ɓe haɗa mo. Ɗum non ko go'o. Si tawii ka men, ko mawɓe makko ɓen ɓuri wonde priorité. Si ka leyɗe gaa, haray mo mari ɓe o weldi, taway ɓe gasay mo haɗude. Donc, si tawii non ɗum ɗon fow heɓaaki, ɓittene nden si feƴƴiti, haray sonnaajo tortagol hoore makko, si tawii ko wowli ko woniri ni gorko on jaɓaali, ɗum haray sharia on yurnitoto taw si newnanamo. On faami? Parce que sharia on yiɗataa o dewle ko heletee nii tun. Dewgal, soobee mun ko soobee, samakala mun ko soobee. Kono si tabitii, tawi gorko on no jokki hoynugol, o jaɓaali accude, sharia no waawi jattude debbo on. Kono haray enen ɗoo e waawataa wi'ugol debbo on yo lanndito tun taw hoore makko, hara e yi'aali, au fait, ko mi faalaa wi'ugol programme dewgal, affaire familiale, ko maa heɗoɗaa version on ɗiɗi non, si waawaa ɲaawude. Sa heɗaaki ɗiɗi non, e waawataa argol ɗoo ka Facebook ɗoo wowla ko wowluɗen woo. Ɗon haray ɗen inna neeniraaɓe ɓen ɗon yo ɓe ɓatto karamokooɓe wonɓe e leydi ndin ka ɓe won ɗon. Ɓe expliquana ɓe, ɓen ɗon heɓanay ɓe solution, inchallah. Haray ko ɗum ɗoo, inchallah, haray daroɗen waɗo futuro on ɓadike ga. Haray jazakumullahu khairan. Naam, Oustaz, haray on jaaraama buy, on weltanaama, on jarnaama kadi, haray ɗen rerɗina jamaa on kadi abonagol ka chaîne YouTube fii yo ɓe waaw heɓugol ɗii ɗoo, e ko woni feƴƴude ɗoo kon fuu. Kañum e goɗɗi goɗɗi alaa ka feƴƴineede ɗoo. Haray yo ɓe yaw ɓe abono tigi tigi on. Inchallah, ɓe waawa heɓugol nafooreeji e muɗum moƴƴa. Haray on jaaraama buy, hannde ko ɗon ɗen daraade. Haray kadi en jarna kay ceernooɓe wonɓe ɓen seenaade ɗoo fuu. Eɗen weltanii ɓe tigi tigi. Haray, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Jazakumullah khair. Haray eɗen anndintina kala faalaaɓe henndaade ɗiɗo ka YouTube no organisori, yo ɓe yaw ka YouTube ɓe winnda Duɗe Diina TV, siga no yiɗon no winndira ɗoo ni. Binndol boɗewol ngol yalta ɗon, ɓe ɲoƴƴa e maggol. Talihun kun kadi yalta e ɗon, ɓe ɲoƴƴa e makkun, siga no yiɗon no girta ɗoo ni. Ɓe waawa henndagol ɗiɗo question réponse ji e ɗiɗo bayanaaji ka chaîne meɗen YouTube ton no timmiri e no organisori. O wi'i ko ni winndirton Duɗe Diina TV. So winndiri ni on ɗaɓɓiti, on yi'ay chaîne on. So on yi'ii mo, on yi'ay binndol boɗewol ngol ɗon no wi'i yo on abono, ɲoƴƴon e maggol. Talihun kun kay yalta ɗon, ɲoƴƴon e makkun, siga no yiɗon no gerda ɗoo ni. Yewtereeji feƴƴuɗi ɗin on waaway ɗi henndaade, arooji ɗin kadi on waaway ɗi henndaade. Ton kadi hino organisi. Ɗon anndi ka Facebook ɗoo organisata. Ton non on waaway yaagol hara no organisi. Haray ɗon faala, on wi'ay ko karamoko kaari mi heɗoto, hara ko yewtereeji on ɗon tun heɗoto ɗon. Si ko an Docteur Mouhamadou Wuri Bari. E karamokooɓe ɓe yetten ɓen hiɗen feƴƴina maakuuji muɗum ka Facebook ɗoo fow. Haray meɗen wasiya on, yo on seena ka YouTube ton. Waɗa no min holliron ɗoo ni, abonno ɗon, on ɓeyda heɓugol nafoore, inchallah.